Алаһыайга Сайсары хотоолуттан кырыктаах кыргыһыылартан куотан, үс бырааттыы боотурдар миинэр аттарын кытта кэлэн олохсуйбуттар. Ээ, көрүҥ эрэ, бу сир быйаҥнаах, бултаах-алтаах быһыылаах, манна тохтоон олохсуйуоҕуҥ 1604 иккис сыллаахха нуучча казага Дмитрий Зырян хамаандатын кытта Индигир өрүс устун айаннаан Алаһыай өрүс сүнньүн булбуттар. Алаһыай өрүһүнэн устан иһэн дьон олохсуйбут сирин көрөн тохтообуттар. Маҥнай олохтоохтор кэлии дьонун үөрэ көрсүбүттэр. Здравствуйте, кто вы такие? Дорооболоруҥ, биһиги маннааҕы олохтоохторбут, биһиэхэ мааны ыалдьыт буолуҥ. Нууччалар онно тохтоон осторугу туппуттар. Иккис сылыттан нууччалар ыраахтааҕы түһээнэ диэн күндү түүлээҕин нолуок хомуйар буолбуттар. Вы за то, что живете в царской земле, должны платить ясак пушниной. Олохтоохтор төлүүллэрэ. Кэлин олус элбэҕи көрдүүллэриттэн сөбүлэммэккэ булчуттар өстөһөр буолбуттар. Сорохтор куоппуттар, сорохтор ох саанынан ытыаласпыттар. Бириэмэ ааспыт. Нууччалар бу сир балыктааҕын, бултааҕын, айылҕата кэрэтин сөбүлээн олохсуйбуттар. Осторукка нууччалыы дьиэлэр тутуллан барбыттар. Ынаҕы, сылгыны, табаны иитэллэрэ. Ити курдук олохсуйан олордохторуна аата суох алдьархай буолбут, уоспа ыарыы турбут, дьон өлөн, охтон барбыттар. Ол уоттары умайбат буолбут, олохтоохтор онно-манна куоппуттар, бытарыһан олорбуттар. Түүс сыллаахха Көрдүгэн күөлэ диэн ааттаан Иккис Мээтис нэһилиэгин тэрийбиттэр, таҥара дьиэтин туппуттар, онно чугастан-ыраахтан кэлэн бэргэһэлэнэллэрэ. Свататься диэн тылтан Сватай диэн ааттанар нэһилиэкпит билигин сайда турар. Онтон Осторук билигин ытык-мааны сир нуучча айанньыттарыгар аналлаах бэлиэни туруорбуттара.